Hola, muy buenas. Hoy os voy a enseñar una de las multiherramientas de Victorinox. Realmente multiherramienta, no como las de toda la vida, las pequeñitas, las navajas multifunciones. Esto es de Victorinox y es una multiherramienta tipo las Leatherman, robusta, grande, fiable, dura, que para el trabajo del día a día realmente es una herramienta bastante importante. Es una Victorinox Swiss Tool. Como podéis ver, ahora está cerrada. A diferencia de las Leatherman, la Victorinox con la tenaza en la parte de adentro, sin tener que abrirla, podemos sacar toda esta cantidad de herramientas que lleva, que realmente esta es muy completa. Lleva, como podéis ver, una hoja de corte bastante robusta, hace un poco más de 2 milímetros de ancho y unos 8 centímetros de largo. Todas las herramientas, como podéis ver, esto de aquí es el seguro. Una vez quedan abiertas, aquí tenéis el seguro. Es una herramienta con seguro, muy fiable. En una banda lleva la hoja de corte, esta de Victorinox. Lleva también una sierra para madera, un tamaño también muy considerable, y que las hojas de sierra de Victorinox funcionan muy bien. Todas las herramientas llevan, como podéis ver, el uñero para sacarlas. Lleva un destornillador plano grande o palanca muy grueso y muy fuerte. Lleva también un destornillador plano un poco más pequeño, que también lleva en él para dos pelacables. Como podéis ver, lleva aquí los dos pelacables. Lleva también un destornillador plano un poco más pequeño, que también abre botellas, y también lleva aquí un pequeño pelacable. Lleva el destornillador plano más pequeñito de todos, con el abre latas. Y en la otra banda lleva, como podéis ver, lleva una hoja perlada que corta muchísimo. Lleva un punzón escariador. Lleva un destornillador Phillips. Lleva un destornillador plano muy pequeñito. Y lleva sierra y lima, sierra para metal y lima de metal. En una herramienta que cerrada hace unos 11 centímetros. Una herramienta pesada, pesa, pero es una herramienta muy dura, y realmente para el trabajo del día a día, posiblemente para mí esta mejor que las Leatherman. El problema es que el precio de estas herramientas de Victorinox es bastante elevado. En la parte de dentro, si la abrimos, lleva una tenaza muy robusta, podéis ver, grande, robusta, y con un agarre bastante bueno. Tiene los bordes así redondeados, que te permite hacer fuerza sin dañarte. Aquí también lleva un grabado con centímetros, y aquí en esta banda con pulgadas, que para medir algo
si la pones así abierta, puedes llegar a medir los 23 centímetros. Es una herramienta muy fuerte, muy buena para el trabajo del día a día. Es realmente muy buena herramienta. Podéis ver lo que os he dicho de las herramientas. Si os fijáis en el seguro, veréis como se mueve y ahora queda fijada. Todas las herramientas, cuando salen, hacen disparar el seguro, y para quitarlo es tiráis para atrás y entonces ya se cierra. Victorinox Swiss Tool, realmente una gran multiherramienta de la casa suiza Victorinox.